Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman ya yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video dengan judul 4 bukti Indonesia bakal jadi superpower Asia. Saya ambil bukan dari pendapat ya orang Indonesia, tapi penilaian dari orang Malaysia. Oke, seperti apa videonya kita akan coba lihat. Tapi sebelumnya silakan ya teman-teman bisa like dan subscribe channel ini. Selalu bila orang cakap pasal Indonesia kan, orang terbayangkan guru-guru kat pusat pembinaan, bibik kita, tukang masak kat mama kan. Tapi korang tahu tak sebenarnya Indonesia ni satu negara ekonomi yang sangat besar dan sekarang ni tengah on the right track untuk menjadi sebuah negara yang maju. In fact, aku takkan terkejut dan aku somehow terpaksa cakap berani jamin dia akan mengatasi negara kita. So kenapa Indonesia ni pada aku is such a promising punya tempat? Pertama, kau tak boleh deny dia ada market. Dia punya populasi tu itself dah cukup dah untuk membangunkan sesuatu produk, untuk membangunkan satu syarikat. Sebab itu macam Gojek dia tak kisah sangat dia nak pergi ke negara-negara ASEAN lain sebab dia tapau market Indonesia pun dia dah cukup besar. Lepas tu company-company macam Tokopedia, macam Bukalapak kan, company-company ni kenapa dia boleh survive? Sebab dia control market Indonesia dah cukup. Berbanding dengan negara-negara yang kecil, macam Malaysia ni kecil tau. Kalau kita buat something, kita tak nak kena scale up, kita kena pergi keluar negara. Tapi macam Indonesia, kalau katalah kau lahir kat Indonesia, kau nak jadi startup apa semua, kau sebenarnya perlu fikirkan market negara kau je sebab dah cukup 300 million. Mungkin ada orang tanya Singapura boleh, tapi yang Singapura boleh tu, yang kau cakap company-company Singapura tu, dia punya presence ada juga kat Indonesia. Grab headquarter kat Singapura je, tapi operation dia dekat the whole ASEAN. So Singapura ni dia punya pandai, dia tahu dia tak ada market, rakyat dia tak banyak apa semua, tapi dia bawa masuk capital. So kalau kau company besar mana pun, kalau kau nak beroperasi ke apa semua, kau perlukan capital. So kat mana nak dapat capital? Pergi ke Singapura. So Singapura pula letakkan syarat, kau nak capital aku boleh, tapi kau kena buka headquarter kat sini. Sebab apa? Dia nak pekerja-pekerja yang power tu semua biarlah orang Singapura yang dapat. Okay, so tadi tu pertama. Reason kedua kenapa Indonesia ni akan jadi negara yang power, sebab dari segi undang-undang, dari segi governance dia tu, dia dah getting way better daripada Indonesia 10, 20, 30 tahun yang lepas. Kalau dulu, sebab benda ni penting tau, sebab bila kau nak melabur, katakanlah kau investor, engkau bukan sekadar nak tengok market tu bagus ke tak. Kau nak tahu kalau aku letak duit kat situ, if anything happen, aku boleh percaya tak dia punya sistem perundangan. Kalau kata aku nak saman orang Indonesia yang buat palat dekat aku, boleh tak court tu adil terhadap aku dari segi keselamatan? Kalau aku buka kilang kan, kalau tiba-tiba ada rusuhan ke apa, polis dekat situ boleh tak protect aku punya interest yang fair? So dulu mungkin lah sebab yelah corruption kan, orang boleh bayar itu dan sebagainya. So sekarang ni benda tu dah slowly but surely being addressed dari segi undang-undang. In fact sebab itulah baru ni Indonesia pun perkenalkan undang-undang khas untuk pekerjaan. Oke, ini sebagian penilaian dari orang Malaysia, teman-teman ya, tentang perubahan yang ada di Indonesia ya. Dia bisa mengatakan bahwasanya Indonesia akan bisa melampaui Malaysia ya di dalam video ini. Oke, seperti apa kelanjutan videonya kita akan coba lihat lagi ya. Kan yang sampai orang protes apa semua. Sebab benda tu sebenarnya favor kepada kapitalis. Of course lah, kalau kau ambil sudut dari segi pekerja, benda tu macam seolah-olah menindas orang. Tapi kalau kau ambil sudut dari segi investor, benda ni yang bagi aku certainty. Dan yang ketiga, of course lah, kau tak boleh deny mana-mana negara pun it's all about leadership, it's all about government tu sendiri. So dalam kes ni Indonesia sangat bertuah, dia dapat Presiden Jokowi. So Presiden Jokowi pertama, kalau kau tengok, dia telah meunitekan semua opposition dengan diri dia sendiri untuk form kabinet. Dia panggil balik seteru dia Prabowo tu untuk join kabinet dia supaya tak ada bergaduh-gaduh dah lepas ni. Dan dari segi tu dia dah dapat political certainty, dan dia bolehlah appoint orang-orang yang dirasakan tepat, teknokrat, contohnya macam Nadiem Makarim kan. Bila dia berjaya buat macam ni, pada aku benda tu memberi signal kepada investor Indonesia yang aku tahu sebagai tak stabil dulu ni, rusuhan lah, tukar apa semua ni, aku tahu yang aku boleh percaya pemerintahan ni sebab dia ada the right person at the right place. So kenapa satu lagi benda yang Indonesia buat benda yang betul adalah
Sebab pemerintah dekat situ dia telah membina infra-infra, dia telah melabur untuk projek-projek berimpak tinggi yang pada aku bersifat serampang dua mata. In fact, to certain extent serampang tiga mata pun ada. Contohnya dia bina MRT. So apa dia atasi? Kesesakan lalu lintas. Dia telah membuatkan pelabur rasa, oh Jakarta ni okeylah, adalah juga pengetahuan, tak adalah jam gila kan. Lepas tu dia macam buat kereta api laju. Kau bayangkan daripada Jakarta ke Bandung sekarang ni kau boleh naik bullet train 45 minit dah sampai. Dulu aku ingat lagi bila aku pergi melancong nak pergi Jakarta ke Bandung naik bas 5 jam dengan macetnya, dengan tak selesanya. So kau bayangkan tak kalau orang ataupun pelabur datang nak buka kilang, katalah nak buat Jakarta ke Bandung kan. Now bila dah ada this kind of infra, aku rasa benda ni appealing lah. Tu tak campur lagi dia nak pindahkan ibu negara dia dekat Kalimantan. So macam contoh airport pun dibesarkan. Sebab dia tahu benda-benda ni semua bukan saja rakyat suka ataupun rakyat boleh enjoy, tapi pelabur asing pun suka juga benda-benda ni. So dari segi the way dia orang spend duit dia orang tu, dia akan pergi kepada benda-benda yang boleh create multiplier effect. Banyak kesan sampingan ataupun kesan berganda. Dia bukan sekadar buat ni dapat satu benda. Tak, dia akan buat rakyat dapat, pelabur suka, politically pun popular kan. So benda-benda inilah yang Indonesia bagus lah. Pengajaran dekat sini, janganlah kita pandang rendah dekat Indonesia dengan panggil Mak Indon dan sebagainya. Walaupun kita mungkin sekarang bola kita menang dengan orang, tapi aku rasa dari segi ekonomi, kalau kita tak buat something, kita akan kalah. Dan kita dah mula kalah dah pun. Amazon, Google, Facebook, semua, Tesla semua pergi kat sana. Kenapa tak pergi kat kita? Kan kita tak ada pun benda-benda tu. Think about it. Oke teman-teman ya, demikian ya sebuah video dari Malaysia dengan judul 4 bukti Indonesia akan jadi negara super power. Dan ada beberapa poin yang bisa kita tangkap di sini ya dari sisi perubahan di Indonesia ya. Pertama tadi dia seperti dijelaskan ada perkembangan teknologi digital seperti seperti Bukalapak ya, seperti Gojek ya. Itu perkembangan di Indonesia sangat beda banget seperti di Malaysia ya. Dan juga ada faktor infrastruktur ya, di mana perubahan di Indonesia menurut orang Malaysia ini sangat berbeda dengan dulu ya. Bagaimana pembangunan infrastruktur di Indonesia. Terus juga ada iklim politik ya, seperti yang dijelaskan dalam video tadi, bagaimana Jokowi bisa merangkul lawan politiknya ya dalam pemerintahannya, seperti Prabowo ya menjadi menteri kabinet dalam pemerintahan Jokowi. Nah itu ada beberapa poin yang menurut dia, menurut orang Malaysia ini, Indonesia bisa menjadi negara super power. Oke, itu terserah mereka mau menilai seperti apa ya. Oke, silakan teman-teman setuju apa enggak, silakan teman-teman bisa berkomentar dengan baik. Kalaupun ada yang salah, saya mohon maaf. Sampai di sini dulu, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe.